ukuthula kwenkosi yenu uJesu Kristu makhe kube nani, ukuthula kwenkosi yenu uJesu Kristu makhe kube nani, ukuthula kwenkosi yenu uJesu Kristu makhe kube nani, ukuthula kwenkosi yenu uJesu Kristu makhe kube nani. Molweni bantwana bakababa bangena etempileni, uNkulunkulu anifuyise ukulunga okungapheliyo, inyawo zona zinithwala zanzisa kule ndawo, zinithwalele isibusiso esikhulu. My respected brothers and sisters and elders, I want to remind myself and you that last time besithethe ngetopic ethi zingaphi na isabatha ezindishiyekeleyo mna. How many Sabbaths left for me? But this time around, itopic yethu ithi my intention is to please the Almighty God. Icebo lam kwanelisa uYehova uThixo wemikhosi. Thulela moya wahau Jesu, thulela moya wahau Jesu, dipilutsa runa Jesu, thulela moya wahau Jesu, thulela moya wahau Jesu, thulela moya wahau Jesu, dipilutsa runa Jesu, thulela moya wahau Jesu. Father, Lord God, the Most High Lord, the greatest Lord, the creator of heavens and earth. Oh uNkulunkulu baba singamtholaphi uNkulunkulu njengawe ongasibaleli amatyala wethu. Yehova uNkulunkulu ubukhosi, amandla nobuqaqawuli nokukhanya ubizwa kuwe Jehova. Wena wombethe amandla njengengubo uNkulunkulu. uNkulunkulu simema wena noJesu nomoya ongcwele, kodwa uNkulunkulu icebo lethu ukuthetha uNkulunkulu ngetopic ethi my intention is to please the Almighty God. So uNkulunkulu siyacela ngengiloso uprofeti uNkulunkulu singene nathi zonke nemimoya yonke Yehova Nkosi yami isimamele. The message lena ifikelele kwinhliziyo zabantwana bakho, kodwa ingafiki as entertainment, kodwa uNkulunkulu ifike kuzoguqula imiphefumulo imimoya inhliziyo Yehova sesithandazile uMthixo wethu in the name of the Father Lord God. Father, we pray uNkulunkulu sesithandazile. Amen. My respected brothers and sisters and elders, I want to remind myself and you that today sithetha ngetopic ethi my intention is to please the Almighty God. Yes. Xa sinofunda xa nisuke ngiqalisa ngendaba zami, sawuthanda sifunde phaka kwincwadi yabokuqala kwabaseTesalonika chapter 1 ithi elokugqiba ngoko bazalwane siyanicela siniyala sisenkosini uYesu ukuba nithi njengokuba nakwamkelayo ukuthi okokuba nemelo ukuthi na ukuhamba nokumkholisa uThixo. So le ncwadi lena my respected brothers and sisters and elders isixelela ngoba xa sihamba masihambe ngecebo lokukholisa uThixo, not sikholise abantu. I always ask a question that what is the purpose of uNkulunkulu adala human being adala umuntu emhlabeni? It's because of uNkulunkulu ebefuna uzakhela ubukumkani emhlabeni umuntu amkholise imini nobusuku. Njengoba uNkulunkulu enobukumkani ezulwini bengilosi, so nalapha emhlabeni bezama ukuzenzela obunye bokumkani. So the purpose of a human being ukukholisa uThixo kwaye nokudumisa uThixo imini nobusuku. But xa niqhubekeka ngendaba zami, just to give you an example, xa sinojonga kuGenesis 22 verse 1 to 9, eBhayibhelini bekho omnye utata ebizwa uba nguAbraham. Now Abraham ebenonyana wakhe omnye uqala nokugqibela obizwa uba nguIsaac, naye emfumane sekulithuba sekudala. Now uNkulunkulu uthi Abraham, thatha uIsaac lo unyana wakho uqala nokugqibela umse phaa entabeni uyomenza idini, uyomenza isacrifice for him na. Now Abraham le nto lena khange ayivisise kahle enhlizweni ngoba ibuhlungu ngoku Isaac ibingumntana wakhe uqala nokugqibela, kodwa wavuma kuba esecebeni lokwanelisa uThixo wathi ewe Nkosi. Wamthatha uNkulunkulu wathatha uIsaac bahamba noAbraham banyuka baye entabeni. uIsaac endleleni uthi tata ndiyazibona inkuni, ndiyawubona umlilo, zonke izinto siziphethe, kodwa iphi imvu? Akayazi uIsaac uba imvu nguye lo uNkulunkulu ukhombene. NoAbraham uyayazi ukuba uzobulala yena. But uthe xa befika entabeni waluphakamisa ikrelo uAbraham phezu koIsaac. Xa izambulala uIsaac uNkulunkulu wathi Abraham, Abraham,
nansiya imvu ibambeke ngempondo esihlahleni, thatha yona usebenzisa yona endaweni kaIsaka, ndilibonile ukholo lwakho. And as from there uAbraham wabizwa okokuba uyichomi kaNkulunkulu. He was called a friend of God because of ukwanelisa kwakhe uNkulunkulu. Intention zakhe was to please God. So uNkulunkulu wamjika wabizwa uba Abraham is a friend of God. uNkulunkulu wamnika nobutyebi, wahamba naye amazwe amaningi ngoba ebonile ukuba kusecebeni lokwanelisa uNkulunkulu. But ke phambi koba siqhubekeke nje ndifuna ukubonisa abantu eBhayibhelini ngoba bakhona abantu eBhayibhelini uNkulunkulu waye wabalahla okanye waye waba kick out of his kingdom because of bengafuna ukwanelisa icebo lwakhe. If singajonga kuSamuel wokuqala 13 siqale pha ku 13 no uSamuel wokuqala chapter 13 verse 9 sibalisela ngekumkani enguSawule. Apha khona uNkulunkulu eyalela ikumkani esithi kumkani uSawule, thatha amajoni wakho wonke ungene pha kuma-Filisti uyolwa nama-Filisti. Kodwa xa usilwa nama-Filisti kuba ndiwaqalekisile uchabalalise yonke into, uchabalalisa indoda, umama, umntana, inkomo, zonke izinto zabo. Don't take anything. Now ama-Israyeli hamba noSawule ahamba yolo. Xa efika pha afika alwa xa bebona aba bantu bababulala baboyisa. Xa bebabona hayi aba bantu banenkomo ezinhlaba namakhosikazi wabo mahle noku kuhle bachabalalisa kunye bashiyo kunye. uSawule wazithathela nenkomo ezinhle pha ezizimbi, inkomo ezibhikileyo wazibulala njengomyalelo kaNkulunkulu waqumba uThixo. Wathi uThixo Samuel uSawule uyabona ngoku uqala itrouble ngoku because apha ndithe makachabalalise yonke into ngoba andifuni nix edibenise namaFilisti. But yena uthathe ukubhikileyo wakuchabalalisa, wathatha oku inkomo ezityebileyo wazithathela kuye. Now that was the first trouble uSawule wayenzayo yaqumisa uThixo, but uThixo waphinda wamyeka wahlala ebukumkanini. But number 2 xa uyapha kuSamuel wokuqala kwakhona chapter 15 verse 2 to verse 3 uSawule kuza sesiphi isizwe kanene kuza ama-Amaleki. Now ama-Amaleki azisithreat ku-Israel athi Sawule wena Sawule celela wena namajoni wakho sawufika and we are going to kill you. Now uSawule bafika bavala threat. Now wathi abantu uSamuel njengombingeleli njengomprofeti kaIsrael, uSawule wayekumkani uSamuel engumprofeti. Now uthi uSamuel njengomprofeti makasihlabele inkomo, yes inkomo, cattle, ukuze asicelele kuNkulunkulu ukuze sikwazi ubasilwe nama-Amaleki siwohlule. But iBhayibheli ithi uSamuel akakhangaye ngoba uNkulunkulu ebengekathethi ukuba makaye. But ama-Israyeli aqokelelene wona, but akadaye uSamuel pha uhamba ayohlaba imvu. Now wabona ngoku uSawule ukuba ithatha ixesha and asondela ama-Amaleki ubabulala wahlaba imvu ngokuba uThixo engakathethi. Now xa efika uSamuel ufika uSawule sesenza isitshiso senza idini wathwala izandla enhloko wathi wenzeni. Wathi ke ukusukela namhlanje uNkulunkulu ukuthathile ubukumkani kuwe, uNkulunkulu ukucekisile ukususile kuwe because wena your intentions is not to please the Almighty God. Icebo lakho ayikokwanelisa uThixo, wenza intando yabantu and ufumana once ufumana ipressure ebantwini you are so quick to respond according to intando yabantu. Amen. So all I want to say my dearest brothers and sisters is that let us not please people, let us not please intando ye-majority or whatsoever, but let us please the Almighty God. Xa sijonge eBhayibhelini futhi just ukubonisa omnye umuntu ebengahambi ngecebo likaThixo ehamba ngokomnqweno wenhliziyo yakhe nokomnqweno wabantu. Xa ufunda uJoshua chapter 7 verse 9 to 26 uzayive isihloko sendaba sawuthi isono sika-Akani. E-Israel bekhona enye indoda ebizwa ukuba ngu-Akani. Now u-Akani uIsrael uyala seswelekile uMoses kuphila ngexesha lokuphila kaJoshua kuthiwa hambani nihambe niyongena niyolwa nesizwe esi, kodwa kuthiwa xa nifika nichabalaliswa konke into uthi uNkulunkulu andifuni nix edibaniselene nani esasizwe. Now kwafika angena amajoni alwa kwabulawana. Now uAkani wabulala umuntu, xa igqiba umbulala xa imjonga igawuni yakhe inhle kakhulu, unxibe igawuni enhle. Now wathi uAkani le igawuni andinawuyiyeka, wayikhulula uAkani igawuni yalaa mntu wayithatha wahamba naye wayifaka ententeni yakhe. Now ama-Israel
as the fight iqhubekeke ayoyiswa abethwa kuba ngathiwa ama-Israyeli abethwa kuba ngathiwa ama-Israyeli abethwa. Now uJoshua ithi iBhayibheli layisibalasela waqhazula ingubo zakhe wathatha umhlaba wawufaka ezinweleni zakhe because uIsrael uyadefeat uyoyiswa lechaba lakhe. Now wakhala kakhulu uJoshua kuNkulunkulu esithi kwenzeke intoni. Now kwenziwa amaqashiso aphuma izindlu zakwa-Israyeli beziyi-12 kodwa mazime phazo wonke. Now xa zimile zilibele esisizwe sakulo Akani but kwaphuma naso kodwa nabo abantu abane-problem sesisizwe kwathiwa zozo 11 izizwe zika-Israyeli mazisuke wakushiyeka esasizwe sonke. Now kwenziwa amaqashiso xa kusukelelwa kula maqashiso wesasizwe now kwaphunywa nendlu yakulo Akani kwathiwa ezinye izindlu mazisuke zonke kushiyeka indlu yakulo Akani kwaphinde kwenziwa amaqashiso iqashiso laphuma no-Akani wathwala izandla enhloko uJoshua wathi oh Akani wenze ntoni? What have you done to us? What have you done to us? Why are you disobeying the Almighty God? Now uAkana wathi no ndibone ijoni liwile emfazweni xa ndijonge ingubo zalo linhle ndazinqwenela ndazithatha. Now kwathiwa ke ngoku kwakufuneka kuba kutshiswe zonke izinto ezisentendeni kaAkani nentende yakhe itshiswe. uAkana bamthatha bambophelela bamquluba ngamatye wabethwa wafa because his intentions were not to obey and please the Almighty God. So itopic yethu namhlanje sizama ukuthi my intentions is to please the Almighty God. Injongo zami okanye icebo lami kwanelisa uThixo. Now ke ndisukile ke ngokubonisa izistories zabantu eBhayibhelini who were disobedient abebenenkani bengava. Now siya ke ngokubantu abebemamela behamba ngecebo lika Yehova uNkulunkulu. Let me before siye apha kule ncwadi le eBhayibhelini ngithanda ukubalisela. One day there was a boy lenkwenkwana lena ikhonza apha kule cawe lena njengoba ikhonza kule nkonzo kukhona ixhego apha belikade likhalisa keyboard apha ecaweni. Now elixhego elithethe lenkwenkwana lena liyifundisa uba ibethwa kanjani keyboard lifunde lenkwenkwana ifunde le keyboard ifunde. Now bafikelela ke ngoixesha loba makanje ke ngoku kuyiwe ke ngoku enkonzweni inkonzo enkulu umgido omkhulu apho khona lenkwenkwana kwafuneka ibethe khona le keyboard ibethe labantu becawe. Now imbali xa isibalisela ithe lixhego belihleli ngasemnyango limamele le boy. Now le boy la yabethe keyboard abefundisi bonke nendlu yonke inkonzo yonke yagxuma yama ngenyawo ngoba bemamele le nkwenkwana ibetha le keyboard. But kodwa omnye umama waqwalasela uba le nkwenkwana leni ibetha le keyboard ayivuyi idakumbili ikhalisa idakumbili le keyboard. Now lo mama wachwechwela le nkwenkwana waya kuyo wathi jonga wathi kubonakala ngathi awuvuyi nje kodwa jonga indlu yonke imile apha imele wena iviyela le keyboard yakho ikhalayo. Now lo mfana wathi uyalibona le xhego elihleli pha. Wathi la mama ndiyalibona. Wathi uyalibona le xhego balivuyi. Wathi la mama hayi man ulikhathalele ngantoni le xhego jonga imajority abantu abaningi bonke bamile bavuyela ikeyboard yakho ele xhego eliyi-1 why wena uzoba newari ngela xhego. Wathi reason why ndinewari ngela xhego lilo elibelindifundisa le keyboard. So lengadakumba utsho ukuthi notes andizikhalisi kakuhle. So all I want to say is that I have a problem with abantu abafuna ukwanelisa abantu abafuna ukuplease abantu abe uNkulunkulu edakumbile ngabo sizenzo zabo but kodwa abe bevuyelwa ngabantu abaningi. Amen. So mina nawe namhlanje masiqale uba secebeni lokwanelisa uNkulunkulu singamameli okanye singahoyi kakhulu abantu kodwa masibe secebeni lokwanelisa uNkulunkulu. Amen. Just like le nkwenkwana. And I have a second story to tell you. Thina ke singisizi Christians abantu bethu abasifundiswayo sibabiza ukuba zi-archbishop or zi-bishop or ngabefundisi. Wona ama-slums wababiza ukuba zi-imams. So one day kwakhona enye imam plus nezikhola zayo ibizwe estadium okuba mayoshumayela kwi-millions zabantu. Now le imam lena yafika xa ifika khona yafika yashumayela and xa isibalisela istory he was very energetic ebese moyeni shumayela kakhulu wayishumayela le message lena ebeyimemelwe wayishumayela kodwa kwafikelela ekugqibeleni. Now xa ifika ekugqibeleni wathi hayi ke siyabulela ke abantu benkosi uphelele umyalezo uNkulunkulu ebengithume wona. Now abantu estadium bathi siyabulela baqokelela izinto zabo bahamba. Now iimam nezikhola zayo babe ngobokugqibela uhamba xa beqokelela izinto zabo besithi bayahamba nabo kwafika umfama. Now xa ifika umfama ufika uthi divile kuthiwa dive eradweni kuthiwa uzawushumayela.
now bendisendleleni ezayo xa ndifika ndiye ndonakalelwa yimoto endleleni so kukhona ndifikayo ngoku nam ndiyacela le message uyinike aba bantu yala ntshumayelo ndicela nam undinike yona. Now wathi imam, okay it's fine, ungahlala phansi zakushumayeza nawe. Waqalela from scratch la ntshumayelo beseyenzini wayenza ngolo hlobo luyi-1 with the same energy level, washumayela kakhulu ngala energy level. Now xa igqibayo waphakama umfama wabulela wathi enkosi unishumayeza kamnandi, inhliziyo yami itshintshile, inhliziyo yami iguqukile, waphuma wahamba. Now isikole zibuza le imam zithi ingaba lo muntu lona yi-king okanye lo muntu ngumuntu o-rich okanye kwenzeka ntoni, why uzomphindela and why uphinde usebenzise the same energy level utheni usenomdla futhi womphindela. Now imam yabaxelela ithi ngeli xesha bendishumayela kweza millions abantu bezigcwele istadium zonke bendingashumayeleli mna, bendingashumayeleli bona, bendishumayelela uThixo. Nangoku ke njengoba kufika la mfama anezuthi hayi bendishumayele kwi-millions wena uyi-1 ndizoshumayela kanje, uthi nakuya ndishumayeleli mna as imam and andishumayeleli naye as umfama, ndishumayelela uThixo. Amen. So icebo le-imam was to please God. His intentions were to please God. So ndizama ukuthi ke bakwethu masizameni ukuphila kodwa amacebo wethu mangibe ngamacebo okuphilela uThixo. Amen. Ngoku ndizawuzivala indaba zami kodwa xa sinojonga phaa kwincwadi kaYakobi chapter 4 verse 4 okanye ke nge-English James chapter 4 verse 4 because some of us singaba lost over into yaKobi. Now iBhayibheli xa ifundeka ngolu hlobo baqeqeza indini anazi na ukuba ubuhlobo balo ihlabathi bubutshaba kuye uThixo othe ngoko wanga angaba sisihlobo salo ihlabathi uzenza utshaba lukaThixo. Oh, what a beautiful word. So ngamanye amagama yasixelela ithi if you are a friend of God you will be enemy of this world, but if you are a friend of this world you will be enemy of God. So ukuba uzenza i-relationship enhle noThixo uzaba lutshaba emhlabeni awuzofunwa. Then xa uzenzile relationship enhle emhlabeni uzaba lutshaba kuThixo. Ezinto ezimbini, it's positive and negative asivani, it is siphinde siyifunde futhi. Ncwadi kaJames chapter 4 verse 4 ekaYakobi 4 verse 4 ithi baqeqeza indini anazi na ukuba ubuhlobo balo ihlabathi bubutshaba kuye uThixo othe ngoko wanga angaba sisihlobo salo ihlabathi uzenza utshaba lukaThixo. Let me say this to you, kukhona enye into engayaziyo ngeSixhosa but nge-English kuthiwa zii-ethics okanye xa usenza into efunwa ngabantu kuthiwa you are doing something ethical, wenza lento ifunwayo apha emhlabeni kuthiwa zii-ethics, kuthiwa you are doing an ethical action. And yazi ke mhlawumbi singathi yintoni ngeSixhosa, but sometimes emhlabeni abantu bayakwazi uba babe ethical but uThixo ezulwini abe unethical. Njengoba siyithethile ngoAbraham, uAbraham uthunywa okokuba makenze into unethical which is into wrong, ubulala umntana wakho, it's very unethical even if ungayithelekisa nomthetho wase-South Africa ngoku. To kill is very unethical. So but uNkulunkulu mthuma into unethical uyahamba uyobulala unyana wakho uyonikela ngayo. So sometimes umhlaba uyakwazi uba ethical uThixo ba unethical. So wena if icebo lakho kukuplease abantu awuzuyenza la ndifunwa nguThixo i-unethical ezulwini, so you have to do it by force ngenkani. So there are times whereby funeka wenze into engafunwayo ngabantu kodwa efunwa nguThixo. Amen. Njengoba ndikubalisele ngestories somntana oyi-keyboard player owathi xa kuvuya bonke abantu ebona umaster wakhe phaa engavuyi naye wadakumba because icebo lakhe kukupleaser umaster wakhe. My brothers and sisters, I'm wrapping up, but xa uya kuJeremiah chapter 1 verse 17, I'm not going to read the whole verse, but uJeremiah uthunywa phakathi kwenkosi nabantu abadala ne-elders ukuba makathethe isiprofito. Number 1, kunzima uthi ungumntana uyothetha kwinkosi nenkosana nenkosazana. Kunzima ukuthi ungumntana uyothetha kubantu abadala kune-age yakho, but uNkulunkulu uthi hamba Jeremiah uhambe uyothetha nabo. But uba ufika wafika wathetha ngokoyika because of basic kings, if uye wafika ngokoyika because of i-age yakho, I will make you a fool in front of them. Zawenza isibhaxa phambi kwabo.
but if uyawafika wathetha ngesibindi wayondithethela ngesibindi phakathi kwenkosi naphakathi kwe-elders wathetha ngesibindi, then I will make you uthi zakwenza ilitye lensimbi that cannot be broken. Amen. So uyabona uJeremiah uthunywa ukuba makahambe ayothetha nekumkani. It's wrong uthi ungeyokumkani uhambe uyoconfront ikumkani. It's wrong uthi underage uhambe uyoconfront abantu abadala, but then uyathunywa. But uNkulunkulu, and on top of everything,